Helo, a chroeso i chi i ein sesiwn adolygu ar gyfer Astudiaethau Crefyddol a 2 yn y modiwl Athroniaeth. So, yn y sesiwn ni heddiw, swn i'n hoffi mynd i edrych ar y rhan o'r fanyleb sydd yn delio gyda anffyddiaeth ag y syniad o wrthod syniadau mewn duwdodau. So felly'n amcanion ni heddiw ydy i drio atgyfnerthu eich dealltwriaeth chi o beth yw anffyddiaeth ag agnosticiaeth a'r gwahaniaeth rhwngthyn nhw, i atgyfnerthu eich dealltwriaeth chi o sut mae anffyddiaeth wedi datblygu, i edrych ar resymau pam bod rhai pobl yn gwrthod y syniadau am dduwdodau ac i ddod i ddeall falle sut mae ateb cwestiwn ar y pwnc yma a pa fath o gwestiynau allith ddod i fyny o fewn y rhan yma o'r modiwl. So os nawn ni edrych yn amlwg ar y fanyleb, beth sydd angen i chi i fod yn ymwybodol ohonyn nhw. Angen eich bod chi'n gwybod am pam bod pobl yn gwrthod y syniad o dduwdodau. Mae angen i chi wybod y gwahaniaeth rhwng agnosticiaeth a beth yw anffyddiaeth, twf anffyddiaeth newydd, ble mae y syniad gwrtheistig wedi dod ohono ac sut mae wedi datblygu, ac yn amlwg sut mae anffyddiaeth newydd yn beirniadu crefydd. Ac yn benodol yn fan hyn, bod na fwy na 3, mae Cybac yn gofyn i chi ddod i ddeall ac i sôn am bod grefydd yn gred heb feddwl, safbwyntiau plentynnaidd ydy rhai crefyddol, ag i bod nhw yn llesteirio cynnydd gwyddonol. So dyna dwi'n bwriadu mynd drwyddo efo chi yn yr 35 i 40 munud nesaf yma, jyst i atgyfnerthu eich dealltwriaeth chi o'r rhan yma o'r cwrs. Dyma chi mathau o gwestiynau, enghreifftiau chi ydy hyn o gwestiynau all dod i fyny, gwestiynau A, 30 marc ar bapur arholiad. Esboniwch y gwahaniaeth rhwng agnosticiaeth ac anffyddiaeth am 30 marc, neu olrheiniwch dwf anffyddiaeth newydd, neu olrheiniwch dwf anffyddiaeth neu gwrthod cred mewn duwdodau. Mae rhain yn dermau sydd yn ymddangos yn y fanyleb, so felly dignewch siŵr bod chi'n hyderus yn y termau. Archwiliwch resymau dros dwf anffyddiaeth. Eglurwch pam mae rhai pobl yn gwrthod y gred mewn duwdodau. Neu eglurwch brif feirniadaeth anffyddiaeth o gred crefyddol. So mi fydd y cyflwyniad yma yn eich helpu chi i ateb yr cwestiynau yma all ddod i fyny. Ac yn amlwg fi allith cwestiynau dwi heb feddwl amdanyn nhw ddod i fyny hefyd yn eich papurau arholiad chi. Cyn bod ni'n mynd yn ymhellach, dyma i chi rai just geirfa i chi fan hyn sydd yn allweddol ar gyfer y rhan yma o'r cwrs. Duwdodau, y deities yn Saesneg, ydy'n amlwg duwiau neu ffigurau dwyfol, da ni yn sôn amdanyn nhw. Pidwch bod ofn y gair duwdodau, meddylwch amdanyn nhw fel ffigurau dwyfol duwiau, os da chi eisiau. Anffyddiaeth, neu mae rai llyfrau yn gyfieithu i atheistiaeth erbyn hyn, hwnna yw'r gred mewn atheism. Anffyddiwr, da chi'n galw atheist, person sy'n arddel y gred. Anffyddiwr neu atheistiaid yw atheists, y lluosog, ag agnosticiaeth yw agnosticism yn Saesneg. So fi awn ni drwy'r hynna hefo chi'n fanylach yn y sleidiau sydd i ddilyn. Edrych yn gyntaf ar ddatblygiad twf anffyddiaeth. Mae hwn yn edrych yn hanesyddol ar sut mae atheistiaeth wedi datblygu, o ble mae'r syniadau mae i'w gweld yn gyntaf a sut maen nhw wedi datblygu i'r 11th ganrif ar 15. Dwi wedi trio crynhoi rai o'r prif gyfnodau, falle bod chi wedi gweld o'n gwerslyfr Cybac hefyd, so ydych chi'n darllen rheina, fyddai hwnna'n yn ychwanegu at eich dealltwriaeth chi o'r datblygiad hanesyddol sydd wedi digwydd i anffyddiaeth.
So mae yna 5 cyfnod, y 5fed ganrif cyn Crist, fel ydych chi'n gweld yn fanna. Wedyn mae gennych chi yn amlwg yr 15fed ganrif ar 11fed ganrif ar 10 yn fanna. Wedyn o 17 i 18. Ac yna, da ni wedi mynd i'r 20fed ganrif, a wedyn da ni'n yr 11fed ganrif ar 15. So dyna i chi yr prif gyfnodau lle mae datblygiad anffyddiaeth i'w gweld. So be dwi wedi wneud ydy dwi wedi just rhoi trosolwg bach o bob un cyfnod i chi. Y byddwch chi'n gallu cyfeirio at nhw o ran beth sydd wedi i datblygu dros y cyfnodau yn fan yna. So dyma y cyfnod cyntaf, anffyddiaeth Groegaidd, sydd yn yr oren yn fan hyn. So mae Groeg hynafol wedi cael ei weld fel mewn dechrau i Athroniaeth, a dyma ble mae bobl yn dechrau meddwl yn fwy sceptigol, yn fwy amheus am dduwiau. A wedyn mae gennych chi yn fan hyn rhyw fath o drosolwg o be mae gwahanol athronwyr wedi i'w gyflwyno i fod yn wrth-theistaidd i fynd yn erbyn y syniad o dduw. Protagoras yn un athronaidd cynnar sydd yn dweud mai dyn yw mesur pob peth. Hynny yw bodau dynol sydd yn gallu mesur a deall pob peth, nid unrhyw fod mwy deallus byddwn ni yn i'w glusnodi fel dew yn y dyddiau yma. Oherwydd i'w eiriau fe fanna, fe gafodd y hyd yn oed i alltudio i anfon allan o Athens ac mi oedd i gafodd ei waith ei losgi oherwydd bod wedi meiddio cwestiynu ac mynd yn erbyn y syniad o dduw. Aristotle hefyd wedi bod yn feirniadol, ble mae e yn dweud bod gweddiau ac aberthu ar gyfer duwiau yn ofer, maen nhw'n hollol ddibwynt. Chi'n gweld Socrates yn dweud yn union yr un peth, yn dweud bod diwdod yn blentynnaidd iawn, falle bod hwnna yn adleisio ac yn gwneud chi feddwl am be mae Freud wedi bod yn gwneud, os da chi wedi gyd y rhan yna'r cwrs ar hyn o bryd. A mae e'n mynd mor bell ac yn dweud bod yn gywilydd ac yn embarrassed llwyr bod pobl yn credu mewn ffasiwn beth a Duw. So felly dyna chi rai enghreifftiau chi yn fan yna o rai athronwyr Groegaidd a be maen nhw wedi ddweud am y syniad o dduw. Wedyn yn ail ran yn y melyn y fanna, da chi'n gallu gweld yn ystod y dadeni a'r diwygiad bod y term atheist wedi cael ei i'w-fathu fel term sarhaus ar gyfer y bobl hynny oedd yn meiddio peidio credu mewn Duw neu duwdodau. Trydydd cyfnod yw cyfnod yr oleuedigaeth, cyfnod ble oedd pwyslais ar wyddoniaeth o fewn yn Ewrop, ac yn amlwg pwyslais ar wyddoniaeth yn felly yn rhesymegol ac yn mynd yn erbyn crefydd. Dyma ble oedden nhw'n dechrau cwestiynu awdurdod traddodiadol ac yn dechrau edrych yn fwy rhesymegol ac yn fwy gwyddonol tuag at bethau. Enghreifftiau chi, da chi'n gwybod amdanyn nhw, os da ni yn mynd ar draws yr modelau, bod chi'n gwybod am Bentham a Mill yn sôn am utilitariaeth, dyma chi'r cyfnod, a Hume, da ni'n sôn amdano fewn athroniaeth, o fewn y rhan yma'r cwrs yn amlwg. Da chi'n gallu gweld i'w wrthodiad o wyrthiau, os da chi wedi gwneud y rhan yna'r cwrs yn barod. Neu yn amlwg cofiwch a cyfeiriwch yn ôl at eich gwaith chi ym mlwyddyn 12, mae hwnna'n eitha synoptig eich bod chi'n gallu mynd yn ôl at dadleuon cosmolegol a teleolegol a'r gwrthwynebiadau o ganddo fe i'r dadleuon yn fan yno. A wedyn yr cyfnod nesaf ydy'r 20fed ganrif, ac mae gennych chi'r dadleuon yn fan yna bod llawer mwy o bobl wedyn yn dechrau cwestiynu'r syniad am dduw a'r nodweddion sydd yn perthyn i dduw fel bod holl alluog. Fe ddechreuon nhw weld felly bod Duw yn troi yn hytrach na bod yn rhywbeth real, bod yn reality, bod Duw yn dod yn rhywbeth sydd yn fwy symbolaidd yn hytrach na bod o yn wrthrychol a bod e'n tystiolaeth empirig ohono fe yn y byd go iawn. Felly chi gyfeirio at yr esgob John Robinson, achos mi oedd o, i fod yn esgob ac yn Gristion, mi oedd e yn cydnabod beth sy'n cael ei ddweud yn y paragraff cyntaf yna.
Mi gafodd ei ysbrydoli gan Uwch, eto os da chi wedi gwneud Uwch yn rhan o'ch cwrs, oedd yn dysgu'n amlwg mai nid rhywbeth o anghenraid sydd yn byd tu allan i'w Duw, mae rhywbeth mewnol o fewn y meddwl dynol ydy Duw. Mi oedd o'n yn arddel ac yn cael ei ddylanwadu gan syniadau Uwch am hwnna. Hefyd o fewn yr cyfnod yma yn amlwg mi oedd comunyddiaeth yn amlwg mewn sawl gwlad ac mae comunyddiaeth yn dueddol o weld crefydd fel bygythiad i awdurdod ac felly yn diastyru'r syniad o dduw neu dduwdodau ac mewn rai yn amlwg wledydd yn cael ei weld yn anghyfreithlon i gael cred mewn Duw. Ac yn hefyd yn y cyfnod yma fe ddaeth teithio yn haws ac yn rhatach ac felly fel oedd bobl yn teithio mwy, mi iddyn nhw'n dysgu mwy am amrywiol grefyddau ac fel oedden nhw'n dysgu am y gwahanol grefyddau, mi oedd y deimlad yma bod nhw'n dweud bod neges gwahanol i gael gan y gwahanol grefyddau a'r syniad i bod nhw'n gwrthweud i'w gilydd ac felly mi oedd hwnna yn gwneud i rai bobl ddechrau diastyru y syniad o dduwdod. Wedyn yn yr ganrif bresennol, neu'r ganrif ar 20, fe ddath ne gred mwy cryf o fewn anffyddiaeth. So felly y syniad fwy cadarn o wrthod cred mewn Duw a fe gafodd yr term anffyddiaeth newydd i fathu a'i greu ble mae rhain yn protestio yn erbyn anffyddiaeth ac mae nhw yn gweld bod crefydd yn gallu bod a'r syniad o gredu mewn Duw yn gallu bod yn fygythiad i'r hil ddynol a mae yn derm sydd wedi cael lle amlwg o fewn y fanyleb. Mi ddylech bod chi'n gwybod am anffyddiaeth newydd ac yn sicr eich bod chi'n gwybod am pwy yw'r prif anffyddwyr newydd. Maen nhw yn y gornel yn fan hyn gennych chi. Feddwn ni nôl atyn nhw nes ymlaen yn y cyflwyniad yn fan hyn. So felly, mae angen eich bod chi'n gwybod beth yw'r gwahaniaeth rhwng anffyddiaeth ac agnosticiaeth a bod chi'n gallu dangos eich bod chi'n deall y gwahanol fathau o anffyddiaeth. So anffyddiaeth yw atheism, neu allwch chi ddefnyddio'r gair atheistiaeth. So yn syml iawn, anffyddiaeth ydy y gred nad oes Duw. Gwyliwch eich bod chi ddim yn mynd i mewn i roi diffiniad anghywir o beth yw anffyddiaeth. Tydi dweud mae person sydd ddim yn credu ydy anffyddiwr ddim yn gywir, achos mae gan anffyddiaeth neu anffyddwyr gred i'w cred nhw yw nad oes yna Dduw. So felly, yn amlwg mi fyddai anffyddiaeth yn chwilio am atebion o fewn gwyddoniaeth ac nid yn edrych i mewn i grefyddau am atebion ar gyfer ein bodolaeth ni. So felly, fel eich bod chi'n, pe bach chi'n cael cwestiwn yn gofyn i chi am anffyddiaeth, mi fyddai angen i chi ddatblygu i ddangos dealltwriaeth o'r gwahanol fathau o anffyddiaeth sydd yn bodoli. So mae gennych chi'r 4 math yma o anffyddiaeth. Anffyddiaeth gwan. So mae anffyddiaeth gwan yn berson sydd yn anffyddiwr, yn atheist, sydd yn gwneud honiad cadarnhaol nad oes na Dduw, does dim Duw yn bodoli. Mae'r anffyddiwr yn dweud nad ydy yw'n credu mewn Duw, ond dyw e ddim yn dadlau bod ei safbwynt e'n wir, dyw e ddim yn trio cyfiawnhau pam bod ei safbwynt e'n wir, mae jyst yn cael y teimlad yn y bôn nad oes yna Dduw. Bydden nhw ddim yn felly yn trio cyfiawnhau i'w cred. So anffyddiaeth gryf wedyn yn mynd gam ymhellach neu yn fwy cryf fel sydd yn y teitl, fel mae'r teitl yn awgrymu. Mae'r anffyddiwr yma yn rhoi rhesymau i amddiffyn i'w gred. Hynny yw, mae'r tro hyn maen nhw yn ceisio dangos pam bod nhw yn gywir yn credu bod dim Duw yn bodoli. So felly mi fydden nhw'n dweud pam dwi ddim yn credu mewn Duw, ble fyddai anffyddiaeth wan ddim yn trio cyfiawnhau. Wedyn ydych chi'n mynd ymhellach a mi ydych chi'n cyrraedd anffyddiaeth brotest. Eto, mae'r teitl yn awgrymu chi
bod nhw'n mynd yn gryfach. Mae nhw yn gwrthod crefydd yn llwyr, ac mae nhw yn protestio yn erbyn y syniad yma o Dduw. So tra bod Anffyddiaeth yn peidio credu yn Dduw, mae anffyddiwr protest yn gwrthod derbyn bod Duw yn bodoli ac byddai y Duw yn deilwng o unrhyw addoliad. Pe bai Duw yn bodoli, byddai y math yma o Dduw ddim yn haeddu cael ei addoli. Efallai bod chi wedi gweld clip fideo o Stephen Fry yn siarad gyda person crefyddol. Mae wir werth i chi weld y clip fideo yma, ble mae e'n cael sgwrs ag mae e'n dweud pe bai Duw yn bodoli, fydde fe ddim eisiau gweddio na fe na'i addoli e, achos dydy Duw ddim yn gallu cyfiawnhau problemau dioddefaint sydd yn dod i y diniwed. Mae wir werth i chi wylio y fideo yna. Mae ar gael ar-lein, ble mae e yn cyfiawnhau ac yn protestio yn erbyn y syniad o Dduw. A wedyn, wrth gwrs, mae ganddo chi yr pedwerydd math, sef y math fwy modern, os da chi eisiau, anffyddiaeth newydd, sydd hefyd yn cael ei alw yn wrth-theeistiaeth. So, theeistiaeth ydy'r cred mewn duwdod. Gwrth-theeistiaeth yn amlwg ydy bod chi'n mynd yn erbyn y syniad yma. A mae nhw'n datblygu o anffyddiaeth brotest drwy fynd ymhellach a dweud bod cred grefyddol mewn Duw yn gallu, a maen nhw'n awgrymu i fod yn mynd i fod yn fygythiad i oroesiad yr hil ddynol yn y byd modern. Dawn ni nôl at hynna nes ymlaen yn y cyflwyniad. So dyna chi beth yw anffyddiaeth a'r gwahanol fathau o anffyddiaeth sydd i'w gweld. Beth am agnosticiaeth felly? So agnosticiaeth yn wahanol. Mae agnosticiaeth yn gred sydd yn dweud na allwn ni fel pobl ddim gwybod os oes na Dduw neu ddim. So mae'r gair agnostig yn dod o'r Groeg sy'n golygu heb wybodaeth. Hynny yw, does gennym ni ddim gwybodaeth os oes na Dduw neu ddim. So mae'r gwybodaeth ddynol yn ôl agnostigwyr yn gyfyngedig, mae'n limited. A felly ni byth ddod i wybod os oes na Dduw neu ddim. So dydy person agnostig ddim yn barod i ddeud fod na Dduw, ond dyn nhw chwaith ddim yn barod i ddweud nad oes na ddim Duw. So tro hyn, mae yna 3 math o agnostigaeth. Mae gennych chi'r cryf, y gwan a'r di-fater. So agnostigaeth gryf ydy'r farn felly nad yw y cwestiwn o fodolaeth neu diffyg bodolaeth Duw yn hysbys, da ni ddim yn mynd i wybod os oes na, oherwydd cyfyngiadau sydd ar wybodaeth ddynol. Da ni ddim yn mynd i allu gwybod os oes na Dduw neu ddim, achos da ni methu gwirio fe drwy rhyw fath o ddulliau empirig. So gan bod chi'n methu gwirio bod e yn bodoli neu ddim yn bodoli, dyna beth ydy agnosticiaeth gryf. Agnosticiaeth gwan, chydig bach yn wahanol, ydy'r farn bod bodolaeth neu diffyg bodolaeth Duw yn anhysbys, eto, da ni ddim yn mynd i wybod o, ond ar hyn o bryd. So tro hyn, maen nhw'n dweud, da ni ddim yn gwybod, ond efallai ddawn e ryw gyfnod pan fyddwn ni yn cael rhyw dystiolaeth o blaid Duw yn bodoli neu yn erbyn Duw. Felly byddai agnostig gwan yn atal, yn stopio unrhyw fath o farn nes bydd tystiolaeth addas ar gael, os fydd o'r gael o'r gwbl rhyw dro yn y dyfodol. Ond ar hyn o bryd i'r wybodaeth ddim ganddyn ni i ddweud bod na Dduw neu bod na ddim Duw. Ac yna mae gennych chi agnostigaeth di-fater. Yn y farn yma ydy bod nhw ddim efo unrhyw ddadl i brofi neu gwrthbrofi bod Duw yn bodoli. Os oes na dduwdod yn bodoli neu ddim, pwy a wyr, ond dyn nhw y math yma o agnosticiaid, dyn nhw ddim yn poeni am y peth chwaith. So mae'n ei rhywfaint o, yn y Saesneg, bach o apathy yma, dyn nhw ddim yn malu os oes na Dduw neu beidio. So felly, nid yw bodolaeth Duw neu diffyg bodolaeth Duw yn cael fawr ddim effaith ar eu bywyd nhw. Dyn nhw'n poeni amdano fe. A dyna beth ydy agnosticiaeth di-fater. Eto, pe bai cwestiwn yn gofyn i chi am
agnosticiaeth, feddylech bod chi'n trio dangos dealltwriaeth o'r tri math yma o agnosticiaeth. Dyna chi grynodeb, dyna ddiagram dwi wedi ffindio'n rhywle i chi. Os ydy hwnna'n gallu helpu chi mewn rhyw ffordd, defnyddiwch y hwnna. So felly, nawn ni symud yn blaenau. Mae rhaid i chi wybod pam bod bobl yn gwrthod y syniad o dduwdod, divinity neu'r divine, sef diwiau os da chi eisiau i symleiddio fe. So dwi eisiau chi feddwl chi'n gyntaf, ydych chi yn credu bod Duw yn bodoli neu ddim? A triwch feddwl pam. Gallwch chi wasgu'r botwm saib yn fan hyn, ac i chi gael meddwl pam eich bod chi'n meddwl bod Duw yn bodoli neu ddim yn. Ac yn arbennig, triwch feddwl, os da chi yn credu bod Duw yn bodoli, pam fyddai rhywun yn gwrthod y syniad fod Duw yn bodoli. Gwasgwch y botwm saib i feddwl beth yw eich barn. So felly yn amlwg, os ydych chi ddim yn credu mewn Duw, mae gennych chi'n barod un o leiaf syniad pam bod Duw ddim yn bodoli os nad oes gennych chi fwy. Wel dyma i chi, fi allwch chi gael cwestiwn yn gofyn i chi am esbonio pam bod rhai bobl yn gwrthod y syniad o dduwdod. Gan ni gael weld, dwi wedi rhoi link ar y top yn fan yna a'r link BBC yn fan yna. Mae yna erthygl eitha da yn fan yna. Os da chi eisiau dilyn yr link yna mwyn i chi gael darllen am resymau. Dwi wedi crynhoi rhywfaint o syniadau yn fan hyn pam bod rhai bobl yn gwrthod y syniad o Dduw. Dwi'n mynd i ddangos nhw i chi nawr, gan i weld os fyddwch chi'n gallu, gewch chi prawf i chi'ch hunain, faint o'r rhain fyddwch chi yn gallu ysgrifennu paragraff byr amdano fe, pe bai cwestiwn yn dod i fyny mewn papur arholiad yn gofyn pam bod rhai bobl yn gwrthod cred mewn bodolaeth Duw. So dyma nhw, rai o'r pwyntiau fyddwch chi'n gallu i'w cynnwys mewn unrhyw drafodaeth traethawd ar diffyg bodolaeth Duw. Eto, rhowch brawf yn eich hunain, gwasgwch y botwm pause na, saib, a gweld, darllenwch drwyddyn nhw, ac faint o'r rhain fyddwch chi yn gallu ysgrifennu amdanyn nhw, faint o'r rhain ydych chi'n ddeall, ydych chi'n gallu gweld beth yw'r dadleuon ar gyfer pob un o'r rhain. Fi ai drostyn nhw yn yr sleidiau nesaf, ond gan i gael gweld i chi gael gwirio chi'ch hunain beth yw eich dealltwriaeth chi. Falle bod gennych chi rei ychwanegol neu rei gwahanol, mae hynny'n iawn. Mae yna gwestiwn atebion eraill sydd yn bosib hefyd, nid dim ond rhai sydd ar y sgrin, ond dyma rhai dwi'n mynd i fynd drostyn nhw hefo chi yn y cyflwyniad yma. So gwasgwch y botwm saib i gael gweld faint o'r rheina fyddwch chi'n gallu, yn hyderus yn gallu sôn amdanyn nhw. Wel, dwi'n gobeithio bod rai o'r rheina yn berthnasol ac eich bod chi'n gallu dod â rhyw fath o wybodaeth amdanyn nhw. Fi awn ni drwyddyn nhw nawr yn gyflym, fe na i jyst grynhoi be mae pob un o'r pwyntiau yma yn ei godi am diffyg bodolaeth Duw. So yn gyntaf, dydy nodweddau, problemau gyda nodweddion Duw i lawer iawn o bobl. Yn y byd modern, mae lawer iawn o bobl yn dweud dydy'r syniadau am y nodweddion o Dduw ddim yn gwneud synnwyr. Maen nhw'n gwrthweud i'w gilydd neu mae yna rai ohonyn nhw yn amhosib. So enghraifft, y syniad fod Duw yn drosgynnol, yn transcendent. Hynny yw, mae e tu hwnt i'r byd yma, ond eto mae e'n Dduw sydd yn Dduw personol yn ôl Cristnogaeth, Islam, Iddewiaeth. Mae e'n Dduw personol, ond mae e hefyd yn drosgynnol. Mae e tu hwnt i'r byd yma, ond mae e yn y byd yma. Y syniad o Dduw holl alluog, mae hwn yn ddarlun bach dwi'n hoff iawn o'n fe. Os yw Duw yn holl alluog, meddylwch am hyn, mae'n gallu gwneud popeth. Felly, o fewn i'w allu holl alluog o, mi ddylai fod yn gallu creu carreg neu graig sydd mor drwm
na allai ei godi. Wel felly, os di o methu codi y garreg, dyw e ddim yn holl alluog, ac os di o ddim yn gallu creu'r garreg sydd mor drwm, yna dydy o ddim yn holl alluog. A wedyn wrth gwrs mae'n ei gyswllt yn fan hyn hefo'ch cwrs chi'n blwyddyn 12, y Duw sydd yn holl gariadus, sydd yn caru pawb a phopeth, pam ydyn ni yn dioddef. So felly mae'r syniadau yna, dyn nhw ddim yn geis anwyr i lawer iawn o bobl erbyn hyn, yr darlun nodweddiadol sydd ganddo chi o Dduw. Yr ail beth ydy magwraeth. Dyw rai bobl ddim yn tyfu fyny achos bod nhw wedi cael eu magu mewn teulu sydd yn anffyddiol. Dydyn nhw ddim yn credu mewn bodolaeth Duw, ac yn amlwg mae y teulu efo dylanwad mawr dros gred unigolion eraill o fewn y teulu, neu yn amlwg dim yr teulu'n unig, mae yn bosib bod chi wedi cael eich magu o fewn cymdeithas seciwlar. Eich cymdeithas da chi'n tyfu ynddi hi ddim yn grefyddol, ac felly mae hwnna'n amlwg yn mynd i ddylanwadu arnoch chi. Byw mewn gwlad gomiwnyddol, dwi wedi sôn wrthych chi am hwnna pan ni'n sôn am y twf mewn anffyddiaeth, mewn rai gwledydd, dyw bod yn grefyddol ddim yn opsiwn. Ac wedyn wrth gwrs mae addysg hefyd yn gallu effeithio ac yn gallu dysgu bobl i fod yn wrth grefyddol neu yn wrth theistig. Yn enwedig pan mae'r addysg yna yn pwysleisio mwy ar wyddoniaeth ac ar empiriaeth, cael rhyw fath o dystiolaeth synhwyrol allan, mae empiriaeth a gwyddoniaeth yn cymryd lle crefydd o fewn addysg. Rhagdybiaeth, llawer iawn o bobl yn dechrau i'w trafodaeth nhw am Dduw drwy beidio credu mewn Duw yn gyntaf, ac felly maen nhw'n anffyddwyr. Maen nhw'n disgwyl i gael eu perswadio bod Duw yn bodoli, so felly yn Saesneg, yw starting point nhw, os da chi eisiau, ydy peidio credu. A wedyn mae nhw'n disgwyl rhyw dro yn ystod eu bywydau nhw, bydd yna rhywbeth yn digwydd iddyn nhw, neu bydden nhw'n cael eu perswadio fod Duw yn bodoli, ond dyn nhw ddim wedi cael. So felly mae nhw'n dechrau hefo anghrediniaeth cyn bod nhw'n symud at anffyddiaeth, neu falle fydden nhw ddim yn symud o anffyddiaeth o gwbl. Pwynt nesaf ydy diffyg tystiolaeth ac yn methu dilysu, authenticatio os da chi eisiau, bod Duw yn bodoli. Tydi pawb ddim wedi cael profiad crefyddol neu profiad o Dduw. Eto mae hwn yn cysylltu hefo eich gwaith chi da chi wedi wneud yn eich modelau Athroniaeth ym mlwyddyn 12 yn y cwrs uwch gyfrannol, ac yn eich cwrs ar wyrthiau eleni yn eich cwrs y Safon A. Dyw pawb ddim yn cael gwyrth yn digwydd iddyn nhw, dyn nhw ddim yn cael ateb i weddiau, dyn nhw ddim yn cael gweledigaethau. Dyw'r profiadau crefyddol yma ddim ganddyn nhw, felly dydy crefydd a duwdodau ddim yn berthnasol ar eu cyfer nhw. Wedyn wrth gwrs mewn byd modern mae yna ffocws mawr ar wyddoniaeth ac ar dystiolaeth gwyddonol ac ar empiriaeth. Dwi'n gobeithio bod chi wedi dod ar draws y gair empiriaeth rhywle yn ystod eich cwrs Athroniaeth. So empiriaeth yn amlwg ydy cael rhyw fath o brawf gwyddonol synhwyrol mwyn gallu profi neu dadbrofi rhywbeth. Mae cymdeithas fodern wyddonol yn rhoi lawer iawn o bwyslais ar empiriaeth. Felly, does dim angen Duw yn ôl llawer iawn o bobl yn y byd modern. Bellach mae'n bosib i chi egluro popeth yn y bydysawd heb gorfod dibynnu ar Dduw. Mae gwyddoniaeth yn dod â dulliau empirig, pethau fel y glec fawr, esblygiad, detholiad naturiol, mae'r rhain i gyd yn dod ar atebion gwyddonol hefo tystiolaeth iddyn nhw yn hytrach na byddai bobl yn dibynnu ar roed yr pwerau yma neu'r ateb yma i Dduw. Pwynt nesaf ydy Occam's razor, neu rasal Occam os da chi eisiau fewn yn y Gymraeg. Dwi'n gobeithio falle eich bod chi wedi dod ar draws hwn yn eich cwrs ym mlwyddyn 12. Syniad athronyddol ydy hwn, gafodd i'w greu gan William o Occam. Mewn ffordd o feddwl ydy
Mae'r ateb symlaf yw'r ateb cywir bob tro, yn hytrach na bod ni yn mynd i mewn ac yn meddwl am atebion mwy dwys, mwy cymhleth. Ewch am yr ateb hawsaf. So felly, o fewn Occam's Razor fan hyn, mae'n haws credu bod y bydysawd wedi dechrau drwy hap a damwain, drwy esblygiad, detholiad naturiol. Dyma'r ateb gorau, felly dydy credu mewn Duw ddim yn un syml, dyw e ddim yn ateb da. Eto, mae gennych chi bobl sy'n dilyn hyn, ond mae gennych chi bobl hefyd yn dweud does dim lawer o resymeg i hynny. Di dweud bod rhywbeth sydd yn gymleth, ddim yn gywir, ddim yn dal dŵr gan rai bobl. Nesaf, mae gennych chi dadleuon athronyddol gwan sydd i'w cael, neu maen nhw'n cael eu herio. Eto, mae yna gorgyffwrdd yn fan hyn hefo'ch cwrs chi'n blwyddyn 12. So cofiwch am y dadleuon athronyddol, da chi wedi bod yn edrych yn nhw'r cosmolegol, yr teleolegol, ag fe feddylech bod chi yn eich gwerthusiadau yn ymwybodol bod gennych chi bobl fel Hume sydd yn gwrthwynebu yr dadleuon yma. Ac felly, enghraifft, mae Hume yn mynd yn erbyn y syniad o gydweddiadau sy'n cael ei defnyddio yn yr ddadl deliolegol. A wedyn y syniad o bod y ddadl gosmolegol yn mynd yn erbyn ei hun, os yw pob peth angen cael ei achosi, felly beth nath achosi Duw ac yn y blaen. So mae'r ffaith bod gwendidau i'w gael o fewn dadleuon athronyddol, mae'n well gan rai bobl ddilyn yr gwendidau, ac felly peidio dilyn dadleuon athronyddol dros fodolaeth Duw. Maen nhw'n dadleuon gwan yn ôl rai bobl. Problem dygioni, eto'n gorgyffwrdd eich cwrs chi ym mlwyddyn 12. Da chi'n ymwybodol felly, os ydy Duw holl alluog, holl gariadus yn bodoli, pam bod ddim yn dewis stopio'r holl drygioni a dioddefaint sydd yn digwydd yn y byd yma. Dyw bodolaeth drygioni a dioddefaint ddim yn cyd-fynd gyda beth da ni'n weld yn y byd, gyda'r holl ddioddef sydd yn digwydd. Seicoleg yn cysylltu crefydd gyda emosiwn, a dim byd mwy na emosiwn, neu fel neurosis. Eto, falle byddwch chi wedi gwneud y gwaith, mae Freud wedi bod yn dweud, mae cynnyrch y meddwl yw y syniad o ddew, neurosis ydy e, diffyg cydbwysedd yn y meddwl, math o blanced gysur ydy crefydd, maen nhw'n blentynnaidd iawn syniadau bod ganddyn ni rhyw fath o riant mawr pwerus sydd yn mynd i fod yn edrych ar yn holenni pan mae pethau ofnadwy'n digwydd mewn bywyd, ac yn amlwg hefyd yr euogrwydd da ni'n deimlo o gymhleth dod i dipys. Cysylltwch hwnna gyda syniadau Freud. Wedyn mae gennych chi gymdeithaseg sydd yn dweud bod crefydd wedi cael ei creu gan bobl mwyn gallu rheoli cymdeithas. Dydy Duw ddim yn real. Cymdeithasegydd fel Emil Durkheim yn dweud mai rôl crefydd ydy uno cymunedau efo'i gilydd, so mae e'n dda mewn un ffordd yn dod at bobl at ei gilydd, ond dyw e ddim yn wirionedd o anghenraid yn reality. Karl Marx yn dweud mai rhith yw crefydd. Dydy Duw ddim yn bodoli. Illusion, rhith ydy Duw. Mae crefydd yna mwyn rheoli ymddygiad pobl. Pobl sydd wedi creu Duw, nid Duw sydd wedi creu pobl. A wedyn mae gennych chi'ch cyfryngau a'ch ffigurau charismataidd. Mae'r cyfryngau yn dehongli crefydd yn hen ffasiwn yn aml iawn ac yn cysylltu gyda'r peryglon o eithafiaeth a therfysgaeth, a'r syniad bod crefydd yn normesol, mae'n oppresif yn y ffordd y mae'n trin unigolion o fewn cymdeithas, ac yn camdrin bobl, grwpiau o bobl sydd yn cael i'w gadael allan, neu'n cael eu condemnio neu beirniadu mewn rhyw ffordd ac yn camdrin pobl eraill. So mae'r arweinwyr anffyddiaeth newydd yn amlwg yn y cyfryngau fel nawn ni ddod i weld. So dyma i chi rai enghreifftiau chi o'r cyfryngau a'r ffigurau charismataidd sydd ganddo chi sydd yn protestio'n erbyn crefydd erbyn hyn, a maen nhw wedi penderfynu bod rhaid bod yn fwy amlwg yn i'w gwrthwynebiad o grefydd. So dyma i chi arwain yn syth at anffyddiaeth newydd felly. Anffyddiaeth newydd yn amlwg yn sefydliad yn yr 19th ganrif ar 20,
sydd yn trio disodli syniadau crefyddol, ac maen nhw yn gweld bod syniadau crefyddol ddim mwy na ofergoeledd, superstition, ac mae yr anffyddwyr newydd yn dechrau defnyddio eu llais o fewn llywodraeth, o fewn addysg ac o fewn gwleidyddiaeth. Maen nhw'n ceisio dangos felly pa mor afresymol yw syniadau crefyddol mewn byd modern sydd yn dilyn gwyddoniaeth ac rhesymeg, a maen nhw jyst yn gweld bod crefydd yn afresymol yn ôl be maen nhw'n dweud. So i chi fod yn ymwybodol, dwi'n siŵr bod chi wedi trafod os da chi wedi gwneud yr rhan yma'r modiwl, dyma i chi y 4 prif berson sy'n arwain anffyddiaeth newydd. Maen nhw'n cael ei alw'n 4 marchog, so meddylwch amdano nhw fel marchogion yn arwain y frwydr, a'i brwydr nhw yn amlwg ydy brwydro yn erbyn crefyddau. So mae gennych chi Dawkins, Sam Harris, Daniel Dennett a Hitchens yn fan hyn, sydd wedi ysgrifennu amryw o lyfrau, erthyglau, ac maen nhw hefyd ar cyfryngau cymdeithasol yn dadlau yn erbyn crefydd. So'r 4 marchog, dyna nhw yn fan yna, yn arwain y frwydr yn erbyn ffydd grefyddol. O fewn y cwrs, mae angen i chi weld beth ydy'w prif urniadaethau nhw yn erbyn cred grefyddol, a dyma'r 3 mae Cybac yn nodi dylech bod chi'n fod yn ymwybodol ohonyn nhw. Y cred heb feddwl, bod nhw'n blentynnaidd ac yn llesteirio cynnydd gwyddonol. So cred heb feddwl, jyst i fi roi crynodeb i chi o be mae hwnna yn feddwl. Dwi'n siŵr eich bod chi wedi dod ar draws y syniad o ffydd ddall, blind faith. Hynny yw, peidio chwilio am dystiolaeth, ac unrhyw beth da ni'n ddeall mewn bywyd neu o fewn y byd a'r bydysawd, nawn ni briodoli fe i Dduw, a mae Duw yn gwneud pethau mewn ffyrdd da ni ddim yn ei ddeall o gwbl. Does dim angen ni chwilio am atebion fwy na hynna. Wel, mae Richard Dawkins fel un o'r 4 marchog yn ei lyfr yn dweud bod dim rhesymeg na dystiolaeth dros ffydd grefyddol. Mewn ffordd, mae'n gweld bod ffydd ddall yn ddiogi peidio mynd i chwilio am yr atebion yna. So mae'r cred yn bodoli heb allu meddwl amdano fod ddim angen i chi feddwl, dim rhaid chi drio meddwl os ydyn nhw'n rhesymol neu ddim, da chi'n bod yn ddiog jyst drwy dderbyn rhywbeth achos bod llyfr yn ei ddweud e. So mae'n dweud fod crefydd yn gweithio heb dystiolaeth gwyddonol, cofiwch chi fod e'n wyddonydd mawr. Mae'n honiadau, mae Dawkins hefyd yn dweud bod syniadau fod crefydd yn ddrygioni yn ddwy hun, achos dyw e ddim yn gallu cyfiawnhau i'w ffeithiau mewn unrhyw ffordd, a tydi crefydd ddim yn gallu dioddef unrhyw ddadleuon yn i'w erbyn. Mae crefydd yn gwbl afresymol yn ôl i syniadau, ac, wel, ddech chi gael edrych ar hon, mae hyd yn oed yn mynd mor bell a dweud bod gwersi addysg grefyddol mewn ysgolion yn fath o gamdriniaeth. Child abuse ydy rhoi gwersi addysg grefyddol o fewn ysgolion. Mae hefyd yn cysylltu crefydd gyda eithafiaeth, extremism, ac yn dweud rhyw ddydd yn y dyfodol, fe fydd rhywun eithafol yn cael gafal ar arfau ac mi fydden nhw yn gwasgu'r bwtwm, a mi fydd hwnna'n deillio yn ôl fe gan eithafiaeth grefyddol. Os newch chi ddarllen am i eiriau fe yn fan yna, mae e'n deud bod religious fanatics yn mynd i gael gafal ar ryw fath o arf yn y diwedd, a crefydd fydd yn dod â'r hil ddynol i ben rhyw ddydd. Yr ail gred heb feddwl ydy Sam Harris, fel chi ddweud. Mae Sam Harris eto'n un o'r 4 marchog. Mae e'n dweud bod crefydd yn rhoi caniatâd i bobl i beidio chwilio am dystiolaeth, eto ffydd ddall, bod yn ddiog, peidio trio bod yn rhesymol. Mae'n debyg iawn i Freud yn dweud mae just wishful thinking yw crefydd, bod yna rhywun yna i edrych ar yn holau ni. Mae yn cwestiynu'r ffaith, ydy credu yn y crefyddol, bobl sydd yn grefyddol, wir yn credu, neu dyn nhw jyst yn cydio nhw i hunain yn dweud fod yna dduw, bod nhw jyst yn y gobaith yn unig ydy y syniad o dduw. Eto mae e'n dilyn gwyddoniaeth, empiriaeth yn llawer iawn gwell nag cred grefyddol, ac mae e'n mynd yn erbyn y syniad syniad o'r Duw holl alluog, holl bwerus, mae cariadus,
achos does dim tystiolaeth ohono fe mewn cymdeithas fodern. Mae e'n meddwl bod crefydd hyd yn oed yn wrth gymdeithasol, mae'n antisocial. Darllenwch chi eiriau fe yn fan yna, a fe gewch chi weld mae e'n meddwl bod crefydd, syniadau crefyddol sydd i weld mewn llyfrau sanctaidd yn hen ffasiwn ac yn wrth gymdeithasol mewn cymdeithas fodern. Yr ail beth o mae Gabach yn gofyn i chi ydy'r syniad o blentynnaidd. Cofiwch gysylltu hwn efo be mae Freud yn ei ddweud. Mae cred grefyddol yn cael ei weld yn blentynnaidd iawn, fel oedd Freud yn ei ddweud. Methu delio gyda reality bywyd, y bygythiadau sydd i gael mewn bywyd. Da ni eisiau y syniad yma bod yna rhywbeth pwerus yn ei edrych yn holenni, a dyw crefydd yn ddim byd mwy na hynna. Mae syniadau crefyddol yn ôl atheistiaeth neu anffyddiaeth newydd yn pathetic o gymharu â syniadau empirig gwyddonol sydd i gael, a does dim angen Duw mewn byd modern. Yn ei lyfr Y God Delusion, mae Dawkins yn pigo beiau ar Dduw. Mae'n disgrifio'r nodweddion Duw yma, ac mae gen fo feirniadaeth fawr o Dduw. So os wnewch chi ddarllen i eiriau fe yn y coch yn fan yna, fe wnewch chi weld bydde pobl grefyddol sy'n credu mewn Duw ddim yn hapus iawn hefo yr diffiniad mae e'n ei ddweud yn fan hyn am Dduw, yn dweud bod o'n misogynistaidd, yn homophobic, yn hiliol. Mae e'n mynd yn erbyn y syniad sydd gan bobl crefyddol o'r Duw da cyfiawn yma. Ac yn olaf, llesteirio cynnydd gwyddonol. Mae'n dal gwyddoniaeth yn ei ôl. Wrth gael bobl yn eu geiriau nhw yn gwastraffu i'w amser yn dilyn crefydd. Mae crefydd yn tynnu sylw oddi wrth y cynnydd mae gwyddoniaeth yn ei wneud ac yn dal datblygiadau gwyddonol yn ei holau drwy bregethu rhywbeth sydd yn wahanol i wyddoniaeth. So mae crefydd a gwyddoniaeth yn gwbl wahanol i'w gilydd. Mae gwyddoniaeth yn dibynnu ar arbrofion a tystiolaeth empirig, lle mae crefydd yn dilyn ffydd ddall, lle does dim angen tystiolaeth, da chi dim ond yn derbyn ac yn dilyn y gred. Mae gwyddoniaeth yn rhesymegol, dydy crefydd ddim. Mae gwyddoniaeth yn datblygu dealltwriaeth ac yn addasu syniadau. Ac os daw tystiolaeth newydd, yna maen nhw yn symud at y dystiolaeth newydd. Maen nhw'n cyhuddo llyfrau sanctaidd o beidio addasu a beidio newid. So mae gwyddoniaeth yn cael ei weld yn ddynamig, mae e'n newid, mae e'n datblygu. Os oes yna rhyw wybodaeth newydd yn cael i'w ddarganfod, yna mi fyddai'r hen theori yn cael ei daflu i ffwrdd. Dydy crefydd ddim yn fodlon gwneud hyn, ac felly gan bod e ddim yn ddynamig, ddim yn symud yn ei flaen, mae'n cael ei weld fel peth sydd yn hen ffasiwn ac yn stopio ac yn llesteirio cynnydd gwyddonol. Mae crefydd yn llesteirio gwyddoniaeth gan nad yw yn fodlon newid ac anghofio am syniadau mae rhai bobl yn ei ddweud sydd yn bellach yn hen ffasiwn. So dyna i chi y tri rhan y tri beirniadaeth sydd gan atheistiaeth newydd o gred crefyddol. So wnawn ni jyst edrych yn gyflym iawn ar be oeddwn ni wedi bwriadu wneud ar ddechrau'r sesiwn. Da ni wedi edrych gobeithio ar pam bod bobl yn gwrthod credoau mewn duwdodau. Da ni'n gwybod beth yw agnostigiaeth, da ni'n gwybod beth yw anffyddiaeth, a da ni'n gwybod beth yw'r gwahaniaeth sydd rhyngthyn nhw. Da ni wedi edrych yn y llinell amser yn fras ar sut mae gwrth-theeistiaeth neu anffyddiaeth wedi datblygu, a wedyn da ni wedi edrych ar beth yw prif feirniadaeth o grefydd gan anffyddiaeth newydd, cred heb feddwl, syniadau plentynnaidd ac i ffaith bod nhw'n llesteirio cynnydd gwyddonol. Dwi'n gobeithio bod hwn wedi bod o ryw fath o help i chi neu o leia wedi atgyfnerthu'ch dealltwriaeth chi o'r pwnc yma. Diolch yn fawr iawn chi am wrando. Hwyl fawr.